Can muk kɛ na guic ti di. Okay. Lɔŋ cɛn bi jɛn kɛ kɛ mi tɔt mi go̱o̱r wanɛ mɛ. Tɛ luac mi diɛ lɔŋ. Kɛ mɛn ci rɔ lɛ lat wala kɛ Gambel. Kiɛ jɛn ley tha̱a̱ŋ ti kɔn thin ti tam ruac. Nɛ mɛ ɛ lak ilɔŋ mi tɛth lɔc na kɛ jɛ lɔŋ. In ga Nuɛr mi kui̱ continuous lɛ ni ci nɛ mɛ dak walɔŋ. Nɛ mɛ guay lɔŋ. Kɛ nɛŋ dee la rɔ tɔl a tɛth. Nɛ mɛ jɛn a go̱o̱r kɔn in wä banɛ lät. Kä wä mi ca Nuɛr näk ba Nuɛr col. Cia ku pay wä mayɛ gɔaa. Jɛ mayɛ go̱o̱r. Ken nin may kɛ may mi jiɛk, cia may kɛ may mi gɔaa. Mi jɔɔjɛ bɛ tek ka yaŋ ku ɔnɔ gɔaa. Tet kɛ mɛl kɔn wä bia. Ko ca ran na. Nɛ mɛ dee lar jɛ wä. Thank you, bro. Kä mi ci la mi gɔaa. Ruacdä kuël wä kä yɛn Nuɛr diaal tin kɔŋ tin jɔɔc te kä media. Wä kɔn ŋäc kɔn wä bar ca gua̱n tɛ̈ran. Wala go̱r wä dee kɔn cuŋ. Cuŋ kɛl kɛ ram min ci mi gɔaa lat. Ŋa̱r mi cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ lɔŋ, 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 lɔŋ. Pek ram min ci mi gɔaa lat. Kɛ wä jɛn kɛn ɔ pek ram. Kɛn pek ram. Jɛn mi la na tɛthɛ jɛ. Kiɛ jɛ ram la lat kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi dee ji̱ kap nhial ko ci wec lät kä. Jɛ ram la kap nhial ci wec lät kä. Ɛnɔ. Gambel mi ti na ɛ. Muk tap diaal tɛn ti na tɛn. Bi Nuɛr nhiam bi bar rɔl. Ba nhiam bi Nuɛr rɔl. Ɛnɔ. Ŋäc kɔn ɛnɔ. Ɛ wä la tuɔɔk. Kiɛ lɛt rɔ jɛn lɛt rɔ mɛ tɛn rɔ. Dee la rɔ ma thank you. Bä di ci tɛth lɔ. Alɔŋ. Kä mi ci lat mi gɔaa. Thuan ruac. Kä mi gɔaa in ci lat. Kä ci Nuɛri käm raar. Yɛn Nuɛri go̱o̱r mɛ bab lat yɛ wanɛ mɛ kä mi ci gar mi jɛ lat ni. Gar mɛ cɛ ram mi tekɛ position. Cɛ naŋ kɔr gan kɔn te ci yit in jɛn. Ram mi tekɛ position. Ram mɛ a jɛ ram kɛ police a bia ɛn te kam Nuɛri kɛnɛ bɛr. Nyɛ bar kɛ mi ci ko̱r ben lo ci na red dɛr. La bɛr kin dial a ka dee dhara bä kɛ naŋ. Bɛ kɛ woc kɛn ya. A ku lo̱ kum ni gan Nuɛr. Mi ca ndɛ kɛ warɛ. Thank you. Jɛ pek ram la ka tɛl ram. Kä jɛ pek ram na cuŋ kɔr. In wä dial yɛ mi yɛ kuudi in cuŋ kɔr gar. Dee yɛn support financially. Dee yɛn nyɔ support mentally. Ŋi̱n ma kun. Ɛnɔ. Kɔ ŋi̱ kɔn iwä jɛn. Ram kɛɛl mi ba go̱r. Ɛnɔ. Ram go̱o̱r kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö cɛ ram mi näk naan wen. Cɛ näk. Ram mi näk na Näk na kɛ juɔk i̱ pay ɣöö min näk mɛ da̱ŋ manager bank kä kɔŋ. A police. A police kä ran marja. A la ran ram la information ni la kar collect bɛ kulɛ nuŋ kuäär. Inɔnɔ kuäärɛ a jɛn dhɔl bäram. La kulɛ nɛ wala jɛn kuäärɛ. Bi wee ci garä mɛ cɛ duɔl dee la̱t kui̱ garä mɛ di. Kukɛ bɛr kɛɛl kɛ ran marja dɛ. Kɛ ran security kä ji̱. A duɔl dee la̱t ran security dɛ kui̱ ji̱ kɛ kɛ mi ca näk wala. Thank you. Sorry. Nuɔr. Kɔ gar mɛ moc rɔ kɛ kui̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mi ci jɔɔc ya tam dɔ̱ŋ bi bɛ tɛm bi kɛn la̱t in bɛ ca bi lät. Ca bi lät. Kɔ ŋäc jɛ wu mi cɛ bi lät ca bi ŋa kui̱c mɛ dɔ̱ŋ di jɛ nɛ. Ti ku do jɛn gat ɛn dɔ̱ŋ lät direct. Kɔ ŋa̱c ɛ ɣöö bɛr a ka yian kɛ. But bikɛ warɛgɛ nyɔk gɔ̱r ɛ ɣöö yɛ ramɛ ba wä yiɛn ka nyɔk thi̱n. Nɛ mɛ mi lɛr rɔɔd ni wen kɔn kɛ ŋäc kɔn. Ɛn mi am ci te Gambɛl. Ŋäc kɔn. Ɛ wä bär la ka naŋ kɛ ba kɛn ka nyɔk thi̱n. Nɛ ni nyɔk thi̱n ba kɔ lony. Ɛ mi ŋäc kɛn kɔn ɛ wen kɔn ni am te Gambɛl. Ŋäc jɛ nɛ mɛ. Ɛ wä bär ba ka naŋ ba kɔ lony. Kä than Nuɛr kɔn ka naŋ ti bi kɔn kɔ lony. Ramɛ bi ca näk. Inɔnɔ. Dee lar ci rɔ tɛɛr. Ɛn dee a lɛ lu ji̱ kɛn gat te la näk ɛn wen. Kok kɛn dee tekɛ töt kɛn lɛ Nuɛr. Ɛn. Dee lar rɔɔdɛ. Nɛ mɛ jɛn ci tuɔɔk kä Gambɛl. Mi go̱o̱r bä bi lar yɛ yɛn Nuɛr diaal ko ci mi ci nɛ mi ci tuɔɔk. Ɛ nyɔk mi ji̱ ram mi dɔŋ la kuɔt. Please, cu kuɔt. Dee lar cu kuɔt. Ɛn. Wek kä yɛn i̱ diaal in dɔ̱ŋ la wä te la riaw kual ko Nuɛr in te kä Gambɛl. Mi ca wee ci na bi jiɛn. Bikɛ rɔ kual. Ba kual kɛ thɔr bieli ɛ buny ba kɛ naŋ. Dee la please cu rɔ kual. Ku wä buny lɛ dee na yio̱k. Cɛ ji̱ di jiök mɛ wä kɔn ɛ ba jiök näk cɛ ji̱ di la̱ri wä jɛ lɛ dee na yio̱k. I̱ ca kual please. Mi dɔŋ kɛ bɛl dɔŋ näk kɛ bɛl. Mi ti nyin mi jiɛk wa jiɛk thin nɔ kɛ jiɛk. Jiɛm ti kä warɛ ni mi ti mi di bi lɛ kɛ bɛl thak nɔ kɛ jiɛk. Kɛ ɣöö wen i̱ wä luth ji̱ ram mɔ ti mi di lɛ rɛ Nuɔ̱ɔ̱ri run. Ti mi di kɛ läth kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri run. Ɛ nyɔk bi jɔɔc i̱ bɛr. Tɛk jekdiɛn kɛ kɔn. Ku te jäl kɔn mi ciɛ thuɔ̱k, jäl kɔn mi thuɔ̱k, jäl kɔn mi ciɛ thuɔ̱k, jäl kɔn mi thuɔ̱k. Ku tuɔk ɛ ɣöö lɛ Nuɛr la mal a ko̱dɛ. Thilɛ ka cua mal la ko̱dɛ. Mi kɛ yio̱w ti kam ji̱. Wat ran diɛl kɔn diɛl thilɛ wat ran thɛbɛn. Ɛn ji̱ accept ji̱ kɔw Akobo ɔn thɔ Nazum. Thilɛ kɔw, thilɛ kä bɛŋ. Ɛn. But ti na lätdiɛn bi ben kä larä. Bi bɛŋ di bi ka̱n bi yio̱w bi ka̱n bi ka̱n. Ɛn. Cu lɔ kɔt. Ci ca lɔ kɔl. Ba i̱ nuŋ Gambɛl. Nuŋ ji̱ kɛ wäär, nuŋ ji̱ kɛ cäŋ däär. Ɛn a tam ci dee kual kɛ jɛ mɔ, ca lɔ kual a. Ɛ nyɔk dee wä a ji̱ kɛmni. Kɛmni thär pämni. Kua ŋer duɔ̱ɔ̱r kui̱ ɛ bä ka buɔl kua pal. Cual ŋer kɛ dut ɛ bä ka buɔl. Lɛl lɛ gɛ ŋer wä kul cay. Kɛ kui̱c ɛmɛ ba inɛk thi̱n. Nyɔk mɔc rɔ kɛn i̱ ti bi jɔc la bur. Kiɛ ŋuɛ̈nɛ ti bi a te nhiam wec. Kiɛ bi ti jɔk wec ti bi yɛ gaŋ. Bi yɛ la̱r mɛ tuɔɔk kɛ mɛ la̱r rɔ. Yɛn kɛmni diaal. Yɛn kɛmni. Kulɛ one, kulɛ two, kulɛ two kuɛ six, but kulɛ one, kulɛ three. Yɛn kɛm tɔ̱tɔ̱nɔ. Go̱o̱r ɣöö dee yɛn tekɛ nɛy ti dɔ̱ŋ dee jɔɔc dee yɛ gaŋ nhiam. Ŋuɛ̈tni dee kɛ rialikä kɛ ɣöö dee kɛ yiëë gaŋ nhiam gua̱a̱mi. Kɛ ɣöö nɛmɛ bɛ tuɔɔk. Bɛ tuɔɔk already. Ɛnɔ. Go̱o̱r bia mi ci nɛmɛ bia jɛ lat. A ci bi lɛ tuɔɔk ni mi ci kɛ mɛn da̱ŋ dhieec tëë kɔn tëë ca ni kä kɔn. Bi ŋuɛ̈tni tɔ̱tɔ̱ mi bɛ te mi tuɔɔk. Bi kɔn cua ŋäc kä ŋuɛ̈tni kɛn cu wi̱c gua̱a̱th te gat. Ɛnɔ. Yɛn dee lar yɛ. Ɛ nyɔk yɛn ji̱ piny dok. Cä ruac kɛ raan pan. Ɛnɔnɔ. Ji̱ piny dok kɛn ti kɛ kä mal ti wä kɛ kakiɛn. Please, mɛ bä lar yɛ. Cua wä kakɛ. Tɛmɛ ni wal mi jiɛm la wä kakɛ nu, cu wä kakɛ. Ɛ nyɔk, mɛ la̱ŋä te la nuŋ kɛ yɛ.